Este video di ato na ora, taki kami ara na La Coruña, España. España ka tese. Apenas pala mampilit el barco na pantalan. El trabajo dol si cosa la. Por eso, bien busy ka tiyo. Pero kay de Zamboanga man yo. De Zamboanga ka Eh, tiyo. bozara doy, takopya-kopya buko si tabla. Ay dane bu kumigo doy. Karyane kita con este dobilo galono. Poneane kita con este na pump room. Kabar kita con ese pone na pump room, naman transition niya kita tayo. Padormida era yo kel, kabar esto soy, kumbida también conmigo anda pa siya. Anda do ane kami pa siya, kina Ciudad del Coruña. Na, ako sa patespera. Una pa kumigo si Doy, na paralye kita. Si mira ustedes, siya cambia na con el di mi camisa. Kaya acorda yo, kal di mi camisa, para live stream gali kal di mio. Na por eso, eh, cambia lang yo. Amo lang siyempre el compañero de Atunaura, todo lang kami siyempre de makina. Kay si Ombak, de coberta man kel, na. Ichapuera le ahora. Pati cuatro personas lang tamen pwede na taxi, por eso no es más se le sigui. Estaba aquí na barco, paralya na ciudad de Coruña. El pasaje man na kanamong paga. 20 euro. Bene kay kay 4 persona man kami kina taxi. Medya medya kami pagapasahe. 20 euro kabar dividi ng 4 persona. Bene kay 5 euro kada uno. Kabin bright mga mo namat. Hebo helper. Bright yakat si Kumbodoy, makin nuevo nacido, pwede ko na sa mga compute. Estaba na barco, paralya na di la pueblo. El taxi corre siguro mga 10 minutos. Y extraña pagani si porque un rato lang kami niyalega. Na el driver gale ben queria do tele kaka. Por eso gale tabiele de corrida. Na amukel kay takyaman kita, explique con ustedes de amon andanza. El primer andanza di amon aquí, sa kadoane kami retrato para tiene sila recuerdo. Pero antes de todo, usane kita antipara. Ay makin frío el aire ki. El sol tamanda katsupri. Si mira ustedes con el di mi jefe, tan vlog yo también él. Hablé con él, es el bueno. Kay sabia man ustedes, hindi man kami trabajo hasta para cuando na barco. Algún día tiene kami que mira video de recuerdo. Recuerdo ka tese. Pwede también él mira mira conmigo. Para pwede ya también él habla. Bien bueno kan mamal mga sambonggenyo. Paityal tayo de cabrito. Eh, bosara doy. Amukel, kaya kabay man sila sa kaletrato. Siyempre, para as impriyada mo mga kwerpo. Por eso, para alya kita na mula dentro. Tres bilog mall gali sila cheniki na un lugar. El primer mall ya entra kami, takkel mga furniture, tiene también grocery. Basta todo las cosas tu quieres comprar para usar dentro de casa, takia. Takia tu puede encontrar na primer mall ya entra kami ahora. Si te acorda pa ustedes con aquel IKEA na Portugal yo. Tiene también IKEA kina Coruña. Si mira ustedes, grande grande, dali la mga molaki no. Ya lo kay bulcha kita con ese todo. Siyempre, sigue ustedes conmigo. Alang-alang hindi kami sige kumbo. Taketo doy. Este también tienda donde kami are entra. Aquí también manada ta vende mga electronics, gadgets, mga laptop, todo ko sa tokere, takya todo. Tiene también sila ki jovencita. Problema hindi kulot. Balik el kulot, mas male de siete gulot. Kawar ben kinky pa katel pelo. Pwede ato ase pugaran para de paharo. De verasan lang yan, dalang kami ki bulcha, pero el bolsa may kat nilaman ni nada. Basta pwede lang pa siya para sa paltristesa. Pait siya. Amukel, aquí también kita entra na ika tres tienda. Este también aquí mga tienda de camisa. Basta cosa tu quiere compra para na cuerpo. Aquí ato encontrar adentro. Apenas kami entra con este tienda, yan sightseeing anay sila. Para tiene daw sila puwersa. De vera, bien manara, taki bonita. Na siempre, taki kita ahora na España. Na porque na Zamboanga may bonita. ¿Quién es más malo, ella? Pero kay taki man kita na España, olvidane kita con el mga sambongenya. Namlabo tabuka bukulot o talyaw kuluto. Ala es el vale doy, ben vale su pelo doy, no? Pero nomás ya lang, kay el hombre ben ancho, timor tesa si conmigo. Este caminada de amon ahora, no hay kami traga. Kaya habla sila, sabroso do damon ulam ahora na barco. Por eso, allá lang kami lego come todo. Si mira ustedes, bultia y bultia lang kami ki. Taman bira rundi, mira ki mira allá, bira ki bira allá. Para habla mga de España, otro de Zamboanga, bultia y bultia lang may ni cosa compra. Tembla el todo del Carabao. Amo que dale ane con ustedes si mira si Pakimolo ita camina na slow motion. Kay barbolo mo siyon. Slow motion. Ka, para blelia kayo. Peace be with you and also with you. Paital tayo de cabrito. Porque probo. Nalpapay gali. Takya lang, talabita. Bebe. Loko bozara doy, may pakaanyo ka ba man vlog? Mas talabita na mo salina di may mga seguidores. Bro, malanggani. Buwan bo, preguntahan ita cuánto sombrero. Señora, señorita, ¿cuánto? 69.99 creo. Ah, Osa ah. Ah, ase-ase pa de pregunta. May gana mo sin para pa ka. Loko kay bozara doy. Kunin ka kung bozara trento isako. Taketo anay doy. Asa ane kita kita kuy kuy. Para algún día bira kita ki, kumpre kita kunisti. Ka, Bisaya pala ka. Amukel, comprere con ese sombrero, Chicago Bulls. Kay sabia man ustedes, bien mahilig ito ng mga karabaw. Pero cuando mire con el presyo makamuri, alargue biyahe. Ka, Bisaya pala ka. Dokel mo mo galan siyang doy, bire bira mo ko sa tabla. Buwan bo, preguntahan kita. Señora, pwede preguntar? Sí. ¿Dónde tienda, tienda de comestibles? Adentro. A mano derecha. Ah, sí. Muchas gracias. Amukel kay tabuke kami con el tienda de comistables. Grocery store ese na Ingles. Kay prinsipiero kami mang grocery kay para pwede kami volve. Pero antes de todo, pasane kita kipone aquel. Pone kita agua olor. Para si uli conmigo mga Espanyola, pwede ka sila habla. Olor oso ka man talaga. Paitel baka. Sabio que los demás con ustedes, sabio ustedes cosa que compra. Cosa compra para tiene que traga. Sina medio de la playa. Pero no mo ustedes manlingasa, makin mahilig at na chichiria, bien fuerte también que toma agua. Di amo gani kusinero, hindi ata si kumigo kaso. Eta acabado ka con el agua di amo na barco. Habli con él, no, kumigo. Bien fuerte ka di mi animo. Sambongueño yo. Dale bo agua kumigo, costado de bo que la gripo. Ka, para bleya kayo. No, llega tete, llega tete. Naamukel, todo kami ko sa kumpra, ya pone lang kami ng un kariton. Para si mira mga Espanyol, pwede kat sila habla. Otro del sambongueño, el bolsa bin lleno. Lleno de recibo. Amo kayo. Ya compra también yo chocolate para tiene que comer, si mambiaya kami. El los demás en el hasta kabad mi kontrata, na libre na yung ese na Sambuanga. Ay, nasibugal yo takeda. Ala Bisaya, palaka. Ako kabuko gamay. Amukel, pagay kita kung este nakaera. Kay dol atrasaw yaman yun na di mi trabaho ahora. Por eso apura-pura kita. Kay aquel kung kenyo relebalego na di mi trabaho. Timora largo da ka pekweso te esperar conmigo. Pero pidi man yo con el permiso kay man late un ratito. Ya conforma man también él, daya lang kita con el luego biscotio. Para hindi le man sentimiento y nuele cosa habla conmigo. El di mi gasto que ahora 40 euro, el ampahat kita na datong budget, si tasali kita afuera. Pero tiamba la man ya. Amo la man también este damos una alegría. Anda pa siya y compra para tiene que trabajar. Tiene que masca si na medio de la playa. Buana, buka na kita taxi para pwede kita volver. Señor, Porto a exterior. Si oí ustedes, yo que pirmitan cuento. Kasi siyempre, yo man el chabacano. Sabia man ustedes, el chabacano y español, walang pamparon. Paitel baka na sol. Amukel kay pakabada man este dia itong video, tiempo eh para manggrita puera o shoutout habla sila. Shoutout ali con el dimio kababata si Dio Ben Oberes. Belated happy birthday contigo Ben. Grita puera también ali con Mon Mon pati con Jung Jung Oberes. Grita puera también na Ayala National High School batch 2006. Tiene alumni homecoming ahora agosto 27, 2023. El Ayala National High School batch 2006. Na, cosa pa te espera. Volvia kita. Ano mayera kumigo olvida? Ay no mamanlingasa doy kay si Ondio talya bo. Alang-alang alma bo di mio. Na, no, paloko-loko, se parte con el debo cuerpo. Kano, eran sina doy. Amo kelya, pwede kita bira kinabarko. Siyempre, para pidió gracia con el mío mga seguidores. Muchas gracias que con ustedes. Si alega man ustedes a kinapunta, tapidi ka con ustedes kay man share con este video kay ben grande ka sa ayuda conmigo. Naman video, también era ko na Halan. Action man barak totski, brad. Kaya lang kita, hasta la vista, baby.